Sanibonani molweni namkela kwezaseTV ngesiXhosa. Usibindi ke udibene netshitshi lakhe ke bethuna ngaselwandle eliphathele iRose ke. Wafika ke walihaga ke ethi kuzama ukumkhisa. Abale usisi ngekhisi yakhe uvele wakhisa ke isidlele ke usibindi lesingayaziyo ke into ba into ayiqhelileyo nale noba ebeyiqala because ubona icameras, so usisters uyam expose. Uthe ke usibindi ke umxelele masinge relationship anazo including naye noba ke uzoyolobola kowabo. So usisi uthe hayibo userious nanga lento, so ananoma bacima kuyadlalwa na mbuzo sinawo kanti inkungu namxela ngoku nangayo yonke nezi plans zakhe okanye usisters uya actor because kaloku uVyokazi beseyivile iTV naye for sure wayevile ba khona ijijelo izolotyolwa okanye uva le yakhe iphathi yoba kuzoyolotyolwa yena nguye elijijelo izolotyolwa. So ke uthe ke sikhulu ke esi step uzosithatha. Uthi ke umnye uzama ukuba akwazi ukumazisa nakwabanye bayeke ukunyonyoba abe bebonana ezikoneni. Usisi ubuze ke uba abaziba nangxaki na abanye. Uthe ke uMpumelelo hayi ingxolo yona izohlala ikhona njengoba nandikuxelele uba ndifuna abafazi abangaphi. So uye wangqina ke naye uNontombi esithi we wawundixelele inyani zisuka and uyabulela ke ngokumazisa ngayo yonke lento. Kwenye icala uMpilo uplana ke bethi nani surprise birthday for uLwandle encediswa ke ucela ukuncediswa nguMakhumalo ke ethi namncedise ngemali because yena akanamali. Uthi ufuna bayoyenzela eDurban but akazi ba kuba nomuntu abangamfumana for ukwenza ikhekhe. Okay ke abantu ke apha baye bathi ke njani uma yene khona nje. Ewe ke ukhona mayini babe bethanda bezoyicela kuyo kodwa ke egqibeleni into iseDurban guys, so ngcono yonke into mhlawumbe yenzelwe ngale ngoba nokutya bathe bazokuthenga khona. So wenze iplans ke ngokufonela uAbongwe ethi ke ucela abuye eGoli bazokwenza lento kaLwandle ngapha. So uMpumelelo ke nakwelakhe side wama noLwandle bahambe bayocenga uSnake uba ayocela uxolo kuMpilo ngalento wayethethile ethe uyifake. USnake ume entla uthi soza acela kwaxolo yena ngoba kaloku leyani into bayatsho nababa kwakuyigame. Kutheni ke ungezocela uxolo kuyigame? Umpumelelo ke nuye wathi ufilisha ngathi uSnake eza questions zonke beziza kuye kanti naye wazifumana ezakhe. Wathi bisithi uSnake hayi andisole kodwa ke mna ke ngento endayitshoyo. NoLwandle ke uye wayitsho loo nto wathi uSnake unjena vele akasoze azisole kwayena. Snake uthe ke yena ke bamqhala kakubi because za questions zaziza ngqo kuye. So lufikile ke usuku ke likaLwandle apho bafike khona ke kuqala uSnake noAbongwe noMpilo. uMpilo uthe bona ba right at the moment benoSnake zange iphinde ithethwe leya into. So and yena iyambhora ngokuleya nto. So ngoku into bayizele apha kuzo celebrate qha ibirthday kaLwandle. Fikile ke uLwandle yama noMpumelelo bothukile nyani ke uLwandle kodwa ke into beyifuna kakhulu. Uthe hayi yamambona amakhekhe la khoyo kodwa yena into ngamandla kukuba aba bengezanga neetshomi zabe ezingamantombazana. Kutheni engekho amantombazana apha? Wathi umuntu nomuntu abefambuze neetshomi zakhe. Wathi kusine hayi ezambu ngenolunga kuzo so binto nje bihleka ke. Uthe ke uba na next year izokwenziwa le birthday ngoba kucacile base kuyitrend kutsho uLwandle. Wathi kuzofuneka kuyiwe kwiclub yena ufuna ubuka istrippers. Wathi ufuna ukudlala ngeempondo yena hayi indaba yokuxinwa ngekhekhe. Uthe wabuza newaiter yakho uma wekho amantombazana apha. Usine uthe hayibo nina noMpumelelo niyafana niku same WhatsApp group. uMpumelelo uthe yena usinisiwe ke bebemhleka ke oko ebusy phone ke ubhudiza uye waphakama ke uyabuya. Xa ebuya ubuye sehamba ke nosisi othile ke itshitshi eliya lakhe ke ezoli introduce ke kwi-siblings zakhe. So uMpilo uthi hayi iyamxaka ke into kaMpumelelo yokuzisa omnye umuntu kule situation enje njengangoku ngoba into ezithethwa apha azimfuni omnye umuntu. Wabe sefika sesitsho kuba guys ngoNosipho Cele lo ndihamba naye. uAbongwe ke uvele wabonakala nje into ba yena akayonwabelanga yonke lento. I think udikela le part yoba lo muntu ngowakwacele and kufanele ba kaloku yi-cousin yabo lena. So ithini lento kaMpumelelo? Asazi ke uba bazakwenza njani, bazaqhubeka bambize ngomzala na uNosipho oLwandle okanye bazawuthi sisi. Asazi. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, like, singakhomenta futhi bye.